Aprangsi KARDOM kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangarat do an fans tame lapen pinisita meni linang lituma fan voreng abertas labangso video long nang than pachini ponik po kopia voreng warsai ma ko anana se post vacancies do ma kai keson nang litum klar dagalam labangso video arlo si thekpon long ekpo lapen nali tum han tuning ri alam thebang la puilo nali tum labangso YouTube channel la long sinang ka Humri milang pulte ka chingon pen subscribe igon adung he same bell arjan theklongi latest update kilong verje afan labangso bell arjan tami nali tum berpon dig der non lapen nili non hejong blog channel kang pudo blogging channel la sinali tum nili fan nanglang ingtung nili ko ppc ki claim ke dam nali tum chining tung pulote halabangso channel nali tum Humri dam igon halabangso channel aling nili labangso video description along stami pi ponik dela nalitum dampen lang dam igon lapen video lang misen pul nalitum subscribe igon tang de non voreng war sai putak le lang polonang lapen chithan polonang tang tenon labangso avoreng warsai puthagle dak chithan polonang labangso avoreng warsai labangki DME Assam Recruitment details 2023 lo mate Directorate of Medical Education ahin pencil labangso avoreng warsai bang paklang pon iglo napen apply process labangki online si apply pon nang ikpo nte apply dun nang ikpo napen dak apply last date labangki dak 28 February 2024 si last date lo kaduk kabe pen post vacancies dak 2008 an pipon iglo lapen post amen labangki grade 3 technical lapen non technical do lapen grade 4 of harmans tame dak pipon iglo job location labangke all Assam lo category labangke Assam government job lo lapen DME Assam vacancies details malapuhilo posamen labangke grade 3 technical along bange kaduka wepen aposto 1031 andak pipon iglo lapen grade 3 non technical labangke 320 an apos pipon iglo lapen da grade 4 labangke 657 an apos pipon iglo lase apos da kaduka wepen 2008 an apos bange pipon iglo lapen important dates adet lang damlo pule dak lang polonang kicheng ponji labangke dak morning 7 February 2024 sidak kecheng ponpo 7 February 2024 pensi lapen last date labang kedak 28 February 2024 si last date lo lapen Tinsukia fan bang non dak pipon bom lo Tinsukia apply online date labang ke 15 December pensi cheng pono lapen Tinsukia last date labangke 26 December 2023 si last date lo lapen DME Assam eligibility 2024 laputhak bang age limit bang la son lo maximum age amate arta labangke 40 diak tha 18 nang polapen diak tha minimum bang 18 nang polapen maximum labangke 40 ansi dak pipon iglo lapen age relation to dak pipon iglang OBC mate MOBC atum labangke 3 years lo lapen SC ST atum bangke dak 5 years ano lapen PWD a candidate atum bangke dak 10 year an pipon iglo lapen labangso avoreng war saipan ki jogdun ji pulo tangte labangke ko madu abang pustame labangke employment exchange alo bange mate labangso certificate bange do igwek nang po lapen labangso employment exchange koson sike apply jima labangso puthan nali tum chining tungduk pulate nili ka upload tang hini ke thom a video dolo nali tum damon langdam igo kali pulo tangte nali tum YouTube long tok igon employment exchange koson si online pen ka apply nang jima putok igon karbi pen le tok ta chok lalo pulte nali tum video thekpon long ikpo lapen application fee labangke madua candidate fans tame dak sikang si tapinang ne nalitum la thek ponlong igji lapen salary bang chethan ponlo mate lang ponlo pulote salary la ki grade 3 technical atuma bangke 14,000 pen chenglok 60,500 anlong pon ikpo chikloi zone along lapen grade 3 non technical atum stame 14,000 pen 60,500 an chiklo jontin mate chiklo jon long pon ikpo lapen grade 3 labangke 12,000 pen odia ikha grade 4 labangke 12,000 pen 52,000 an chiklo jon long pon ikpo lapen labangso avoreng war saifan kachar liang deng ko an sikinangji pulotangte labangke nali tum thek pon long igji grade 3 technical individual post wise education qualification may check with
the official notification details nasinali tum lahini grade 3 non technical lapen non technical aputhak kacharliang deng nali tum chining tung polte of official notification alu mat advertisement alu longsi mention pon do iglo lapen grade 4 afan polotang te class 8 pass on tachok ajat school college pele pass tame class 8 pass lote labangso avoreng war saiphan bakke apply dun iglong po lapen ka apply nang ji a process jong sinali tum jong sining hangvek jogdun igji pulote nali tum apply links tame long pon igji lapen halabangso link nang long nali tum ber igo prangsi nang litum personal details education details nang litum fill up dun ik nang po lapen photo passport size photo signature lapen kinang so documents nang litum upload dun ik nang po upload dun tang thai apit nang litum submit pu theklongi halabang sodim nang litum ber ik nang po lapen kijutsi labang ke nang litum tinini pin pen prina direct submit ik det pen labang so allo mate acknowledgement mate application of form bang nang litum print out ik pen bi kok nang po Napel labangso article jong sinali tum poreng tung langing tung polotang te nili video description along stame labangso put link nili pik elo nali tum dampen hodaktile Humri dam ikta chok ikpo la sinali tum online application direkta online jong sinali tum jogdon exi polotang te labangso article longwang igon lapen la abersi nali tum dak theklongi important website links puki tok doji labangso aber puthar ki tok pondo thulang online application form pu lapen la click here punali tum theklongi labang so dim berlo te nali tum direct apply dam ikmilo lapen official notification tin sukia apartments tamida publish pon elo nali tum jong selanging tung pulte la click here pu theklongji labang so dim nali tum gon lapen lang long ikpo lapen grade 3 notification pen grade 4 notification apartments tamida pipon igelo sinali tum jong selang igji pulte la click here long beringon lapen automatic chi download ikpo lapen PDF file bang chingpu ikpo lapen nalitum stame details bange thekpon long ikpo lapen nili nalitum han example na piklang pon je aphan nili non bor ipon ikpo download pen na piklang pon ikpo lapen dija ikta nili download ji pulon net bang asapso problem o amase download iklong le derlo la sinalitum wang pen nalitum download ikmelo labang soling nili labang so video description along stame pipon igdet po lasipini a video long bangla pathek pen la anle chethan ponchor lo nang lasipina puthot kaprega birta mate kaprega video nang wan pithu ikpo nang litum thekpon long ikpo lapen nang litum blog channel nili vlogs channel stame do ik nang litum jong se subscribe daming tung pule dam pen Humri dam ik tame labang so video description long stame nili nona kimi YouTube channel aling nili pipon ik elo lasnali tum dam pen Humri dam ikon lasi pini a video long bangkel anling ton poning nang do me thak me kadu kave karbiti 2.0 YouTube channel long kelangara do advance tame nilihin pen KARDOM to change your